Nih, yang model begitu Pak Hasim jangan bikin contoh. Bini empan nih. Biar gua matirin, gua belum pernah minum pel. Lu jangan denger omongan dia aja lu Ini ah. Pak RT yang benar, Ansi berarti yang salah. Jadi kemarin bukan ngurusin lu, jadi gue yang dinasehatin sih. Ansi bikin contoh yang benar supaya rakyat baik-baik, gak usah minum pel, akibatnya otak kita nggak normal. Lu jangan ngatain gua aja, kayak bini dia cakep aja. Bini lu gak yang di sana bucek kupingnya. Jatuh ini siapa marahnya sama gua sini lo? Ini rumah lo. Ya, saya juga tahu ini bukan ngomong macet begitu lo. Bu, apa rumah kata? Saya juga tahu ini bukan rumah saya, lo. Pos Pansip. Tidur di sini ngapain lo? Pak Amir nyuruh saya maranin itu. Maranin tukang obat sakit gigi. Masih kagak ngaku, ketahuan gua dateng lu tidur. Nah, ini salah di kabelnya nih. Ngaku lu. Salah di kabelnya nih. Pak Amir marahin dokter gigi, nyuruh saya. Pertama lu tidur pala lu sebelah sini, bangun, tidur nanti sebelah sono. Rasain lu, sampai sore nggak ketemu omongan lu sama dia lu. Lah orang tidur mah iya kali, orang tidur mana inget. Cuman jangan dijorokin, kan ini hari Minggu Pak RT. Pak Amir. Ini hari Minggu. Ngapa Pak Amir? Kenger. Lah bagaimana? Ayo aja lu ngomong sama dia, masa kagak serak lu ngomong sama dia. Mana bangun tidur, mana diseksa. Lu ngerti dong. Sekarang lu tidur di pos ini, kalau baru lihat, gua yang dimaki-maki, bukan lu. Lu sih rakyat ketahuan. Lu tidur di sini. Coba kalau umpama ini ada yang liwat, pelurah atau siapa. Tadi gua ngomongnya begitu. Lah jangan diulangin lagi lah. Ini dia tidur di sini kalau iya, pelurah saya liwat. Bilangin kalau pelurah lihat diomelin kita semuanya kena. Pasti diomelin. Tuh, ya, coba. Saya tidur di sini juga karena ada maksudnya. Kalau nggak ada maksudnya, Pak Hansip, saya nggak tidur di sini. Gimana orang tidur ada maksud? Bener, cocok nggak, Pak RT? Coba, Pak RT. Masa orang tidur ada maksud? Ya kata aja pulas ngantuk kan? Lah iya, mas saya ngantuk maksudnya ini supaya ngantuk saya bisa hilang, Pak Hansip. Aduh, ini. Nonton apa lo? Dangdut. Filmnya bagus. Cowboy. Dangdut. Jadi Berbeda. kalau dangdut, nih. Tuh. Di malam itu pada dangdut. Nah, Lah nah, itu. Lu nonton dangdut nggak ke malam? Lah ini ngantuknya sampai sekarang, Pak RT. Gua ngeliat bentaran situ. Nah, Bu Pak RT juga nonton, makanya Pak RT saya ngantuk jangan pakai diomelin sama tidur di sini. Kalau di rumah kan Pak Amir lagi sakit gigi. Nonton sih gua nggak larang. Banyak pada mabuk, pada konyol-konyol anak muda malam. Ya mabuk juga yang minum, kalau nggak minum kan nggak mabuk kan Pak RT? Hmm? Kalau nggak minum nggak mabuk kan? Nah, gua ngeliat. Ini kalau nggak minum nggak mabuk kan? Ada banyak banget mabuk. Kalau kagak minum kagak mabuk kan? Terus sih, terus sang-sang aja dia masih nggak ngakurin, terus. Akhirnya ribut. Ribut. Tuh. Pel tuh, pel apa tuh? Ya itu namanya yang minum. Dia mah nggak minum, dia ini. Pel beke apa? Yang agak bulat. Bulat bukannya beke namanya. Itu tekoka. Sebel ngapa? Lepel ada beke. Ah, itu. Pel si beka. Itu pel gituan minum kan tuh pel buat anjing itu. Nah makanya Pak RT, ini yang orang pada minum begitu ke Pak RT yang Pansip tanggung jawabnya. Ini konyol. Makanya nih biar Orang. Biasanya juga emang begitu. Kenapa? Ngomong ini urusan apa sih sama lagi tidur ganggu aja nih. Ini bukan ganggu, ini tugas gua. Kalau tidur sini, ya kan? Ini nggak pantas diet umum. Tuh akhirnya dia kesinggung. Kesinggung apa? Ya dulu kan dia minumin pel gituan. Jangan suka tersinggung Pak Hansip. Kan saya nggak ngata Pak Hansip minum pel gituan. Lah dia benarnya sampai sekarang sama mikut-mikut gua aja bener. Pinggirin, Rin, pinggirin. Pinggirin. Emang tadinya? Pertumpahan darah nih gua nih. Dia apa? Tuh, buktinya. Lah kita ngomongnya kemana gua yang tersinggung soal pel sama yang minum pel. Tuh akhirnya tuh lu lihat abangnya tuh. Kalau pemabok tuh. Tuh. Wah, bener. Tulangnya. Sekarang aja kulitnya namanya mendingan udah ada tebel. Seminggu lagi, Rin, rontok tulang gua udah. Untung gua sadar. Ini bagus masih ada kulitnya, masih ada bibir. Coba kalau nggak ada bibir tinggal gigi doang. Ya, lu jangan percaya aja lu. Lu denger orang bohong. Ini soal pel memang iya. Banyak sih pada ngomong itu bagus, Mali namanya ikut RT Bolot, namanya RT Bolot mah orang baik-baik. Iya. Gitu. Orang ngomong begitu? Mali. Iya, orang lain ngomong begitu sama Bapak RT. Orang lain ngomong. Udah ngapain lu jangan nimpain aja, Rin. Capek gua dengerin. Ya mau ini kalau ngomong-ngomong Bapak RT kalau ngomong kapan tahu ketemunya sih? Udah benar. Benar. Udah benar pada waktu itu, udah benar. Akhirnya gila lagi. Mali. Minum lagi pel, minum lagi pel. Tinggal lari bininya. Makanya. Bini sampai pergi. Iya. Lu sobat nimpain orang lu. Ada makan beli beras, dibeliin pel. Beras. Udah apa lah? Nih, yang model begitu Pak Hasim jangan bikin contoh. Bini empanin. Biar gua matirin, gua belum pernah minum pel. Lu jangan denger omongan dia aja lu. Ini Pak RT yang benar, Ansi berarti yang salah. Jadi kemarin bukan ngurusin lu, jadi gue yang dinasehatin sih. Ansi bikin contoh yang benar supaya rakyat baik-baik, gak usah minum pel. Akibatnya otak kita nggak normal. Lu jangan ngatain gua aja, kayak bini dia cakep aja. Bini lu gak yang di sana budak kubinya. Aduh, jangan waktu lu ribut. Bini lu yang lu budek. Kan gua ajarin bini lu jangan begitu nanti kemana. Dia kata bini lu yang gua datang habis maghrib, gua kata ning, Pak RT kemana? Ada bang kata segelas mah yang lu kata bini kata gitu. Iya, akhirnya bini lu lu obatin di babal busuk kan. Makanya kalau jadi bini sebelumnya ini kita cek dulu ini bini kadarnya sehat apa kagak. Udah awak lu tinggal tulang mulu. Asal gini aja dia ngomong gue denger, asal gini gue ketemu denger dia. Ini awak 2 kilo berikut tulang mali. Enak kebuaannya bagus. Makanya jadi orang jangan suka begitu. Ini ngomong-ngomong saya ini bagaimana ini? Enggak, soal bini gue belum putus. Gue mau bini gue biar begitu juga nggak budek. Anak lo yang sapian cacingan. Emang bener? Iya, emang gue ngajarin. Oh, iya. Gue ajarin kata, Lih, bini lu kan tuh congean. Iya. Kata, obatin di babal busuk, diobatin lah waras. Hei, udah pindah ke cacing. Pakai kalung. Mali. Gue tak modal. Pakai kalung kagak boleh. Pakai kalung aja giliran nyepuh minta duit sama gua, asal nyepuh minta duit sama gua. Oh, sepuan punya. Timpain aja, Rin. Ya, iya pengen banget dikata kaya pakai pantasan. Pengen kayak orang-orang begitu. Iya. Kemudian pakai kalung, dimakai lagi. Udah mali ya biar nanti pakai kalung. Lah kalung beli cuma berapa? 1.500. Beli ya? 1.500 itu. Jadi mahal nyepunya. Tapi mali beli. Terus ke kampung-kampung Lot bilangin mali pakai emas buan gitu kan Lot. Jadi awet, jadi awet. Ya. Ada aja yang diomong ini urusin sendiri, ini yang disuruh. Sama jadi duda weh dia lagunya udah macem-macem. Udah ngaplok, udah nyerah. Cerain sama bini. Siapa cerain? Ya udah ngaplok. Bini kagak kuat, makanya minta cerain tentunya nggak kuat. Soalnya kalau nyium sama juga keblok tembok. Nggak tahan bininya. Nggak tahan. Aduh, galak banget sama bini mah, tapi ngempannya mah kagak. Lu mendingan pulang sekarang dah. Pulang sekarang dah lu. Ini kagak putus-putus nih. Bukan. Kalau ngebukin bini, udah minta ampun. Mali. Ngaplok. Yang ngempaninnya mah kagak, ngebukin doang. Ya itu juga bagus kalau nggak punya laki dia bini lu nggak ngebukin. Ya, cuman Bini kalau kita ngasih pelajaran begitu besok-besok nunjak sama kita. Ya, cuman... Kita laki punya harga diri, ya kan? Jangan sampai ngebahanin gua dia. Ngatin. Ya cuman bininya dia. Ya kalau bukan dia doang mau, kalau bukan sama dia mah bininya mana laku. Lah, emang apa? Apaan bini gua mah jalannya gempor. Oh, nyalai kondangan pisang sebelah lang. Ini sebelah lagi tak dibuka bini lu itu. Iya, oh, dipikul. Cinta apaan bini gue begitu dari kanjang, bukan jalan dia lompat begitu. Biarin dia udah kepalang begini gue mah dah. Ini ngomong-ngomong ini pasti dari mana emang ini? Nggak usah nanya, kongkoin aja bini gue sama RT tuh sekalian. Bukan ini saya dari rumah mau disuruh nyari dokter, ngobatin gigi Pamir. Kalau Bang Mali kali giginya sakit diobatin boleh bareng nanti. Wah, gue mau nggak baik dari gigi gue begini udah aslinya begini. Dari sononya. Gigi gue baiknya nggak tahu disetrum. Lu sama misah bini lu udah ngeliat belum? Buset ya. Ini udah urusan lain. Udah urusan gigi. Orang-orang mah kan digunting gitu pendek gitu ya. Iya. Bagus kayak polwan gitu. Gundul. Ini sekarang gundul bini lu kan, Leng. Makanya bini gue takut hujan. Kalau ada kira-kira, tak gue jedet loh. Bini mah, lagi gue bini mah enakan yang gundul. Kalau kena minyak rambut. Tapi kalau cium nih kayak rangas krosok-krosok. Lu bisa lagi? Lu mendingan lu pulang dah. Dia pulang urusin lo, gunungan lo. Iya, soalnya sekalipun saya paranin hari Minggu, apa dokternya per hari Minggu mah. Cari barangkali di rumah bisa. Jangan tidur sini, kasihan sama dunungannya lagi sakit begitu. Nih apaan sih yang Bapak RT ganggu nih aturan sama saya nih, tidur saya kali udah nyampe kali ke Cikarang nih. Udah ya? Ya, pasif ya. Ya, pasif ya. Bilangin dia Pak, dunungan dia. Yuk, yuk, yuk. Coba Bapak RT. Untung kita tahu di sini, coba kalau kagak. Sampai sore tidur sini dia tuh. Ya. Apaan? Tuh, kagak denger kan gua ngomong. Sinirin untung ada kita yang tahu. Coba kalau kagak bisa sampai.